Chief Minister neliphan pen kesodet lapen student atum aphan tangka cheque MLA Bidya Sing Engleng lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kipi pajirpon. Pini niphai Jakhong arni adap porphai 12 apor Diphu Club asai hem along Chief Minister neliphan kesodet abangphu lapen charlibom student atum aphan Diphu LAC constituency apharman tangka cheque keronpon. Labangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun lasonsi Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng, local MAC Johnny Timung, EM Madhuram Lekthe, Mongol Sing Timung, Richard Tokbi lapen ongdung EM, MAC atum chetongdunsi KAAC CEM arideng pen pajirponlo. Adunthu laso along kadokave bang 32 abangphu bangphi atum aphan pajirponlo pusi pherangke athengno nangchethandun. Basa pian se pinang le lo ma. Lo, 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 lo. Puthot, jangthuji lake Rina Ingtipi. Biba Phukon Debnath. Next we have Kabon Timungpi. Puthot lake Kabon Timungpi. Prapjin pen evangji pensi. Puthot lake Basapi Beypi. Basapi Beypi. ছাৰৰ ৰিলিফ ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমাৰ ইয়াত স্থানীয় বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া প্ৰায় 1000কৈ অধিক বেনিফিচিয়াৰীৰ কাৰণে তেখেতে আজি চেক বিতৰণ কৰা হৈছে। সেই সভা মই অংশগ্ৰহণ কৰিছে, যাতে দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকক টকা পইচা আৰ্থিক অভাৱ, যিটো ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে পৰা আৰম্ভ কৰি বা বেহা বেপাৰ কৰিবৰ কাৰণে টকা পইচা অভাৱ বা কলেজত যাবৰ কাৰণে টকা পইচা অভাৱ, তেখেতে ইংলেং ডাঙৰীয়াই চিফ মিনিষ্টাৰৰ ৰিলিফ ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আজি চেক বিতৰণ কৰা হৈছে। এইটো ডিফু বিধানসভা সমষ্টি? অনলি ডিফু বিধানসভা সমষ্টি, বেলেগ সমষ্টি আছে, ইয়াত প্ৰায় 1000কৈ অধিক বেনিফিচিয়াৰী আছে। Chief Minister Relief Fund pen se kechelangji aphan, lapen ke student atum aphan scholarship, lapen ke keso ke-un-e cancer pen ne bemar, haita Chief Minister Relief Fund pen pibom. Lapen ke puri asomar jongsi puri abroad ke puri do pulote 1 lakh porjonto ta kepi do, Bidya Sing Rongpi asopi, Rawat Rongpipi, lata 1 lakh longlo. Lason kemame meme keso kechelang cancer atum noi 50,000, 1 lakh kepi ta do. Lapen ako non pini abang ke hoitu 3,000, 3,000 pilo. Pini ke pangchenglo. Hoitu ladak abang ke beneficiary ke 1000 bak doji. Pini abang ke pangchenglo. 235 amonit atum aphan pipo. Lasi ilitum ladak keron ahut ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai ta nangchetong dolo. EM akehai atum dolo, local MDC ladak Johnny Timung ta dolo, neli methang ta dolo. Apot kadokave rat ma nanglitum nangchetongdun pon sona neli ahin pen chorolo, lapen akehai Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ta suri suri kado ponji. Sir, MLA scheme pen kopipi a-scheme si vanglang non aphrang? Kopipi a-scheme si non aphrang vanglang? MLA scheme ke lake, la kalilo, la medical treatment, scholarship, MLA fund. MLA mane ke ko development fund hai. Lake netum ke gutei atta homosti pen kuti isi, 1 kuti. Patobe CEM akehai abang pulo, MDC area block si 1 kuti. Ako nangli thui ta 5 kuti thang. Apot labang le ilitum kam keklem nangji adim ta dolo. Abostu abang ke. Ahano. Sir, non non keron pon dolang ke ke? Ya. Non non keron pon dolang ke? Keron ke non hala sanction nanglelo je chinipo. Oh, homosti wise? Ha? Homosti wise tong ron ni ma? Homosti wise ta dopo, pen ako homosti hini kethom pen. Dei. Thank